Hi guys, sinurong na dito na lang sogo ani vlogo hangke asuk dini pore ang nong nubas kanggo paiman ya hangga dini hai ang phajo jau kha hangga ani dol ali bai jeng kisa shopping khaina hine phaijak hangga lachi kisa nang thanga na hine nang lai tongo ekdom asuk din malai mani ekdom muni laye hangga naro an bolong na soya kali nai tong baidi hangkai tebo nong bus kanggo ang blog katal tu bona bagai sai tong ngai hangga kai sing jisa kapano o jaga phaike tawano phaike hangga kai o shop no sing jisa kapano ali bai kani masa layo sing ekdom thogak sugo mono hangga oro chicken botongo oro chicken chop nga thok sugo omo ekdom hangkai tabung ka sing Haijak bazar Kolkata wa hangkai oro iko riro naithok no tongo hangkai bo paya haini tongkha naithok to naithogo hangka asuk dam bo kwbang unsugya hangka omono ang naithok jakha omo hangkai 800 nango hangkai iko omo rok bo naithok bai kha ali phunuk tongmani omono naithok jakha iko narok bahai ungjak comment khai sabai di iko ali jeng sakari nai tongo omo naithok jakha angkhai ali bai khita khapibo iko yang ro tebo tongo iko omo jotoni bisi naithoka omon price kai 700 ongna iko nado naithok bai sabai di naithok jak suka angkha ri rok kaham tongo naithok tongo ta hangkai trai room bo haboya kanai jeng ri rok sumsumui nailai tongo iko hangkai jotono no hambai joto kaham tongbai di